今日も東武鉄道をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は地下鉄副都心線、東急東横線、みなとみらい線直通 F ライナー、急行元町中華街行きです。川越まで各駅に停まります。川越から先は富士見野、四季、朝霞台、和光市の順に停まります。和光市から先、地下鉄線内は急行、東急線、みなとみらい線内は特急です。次は東松山です。Thank you for using the Tohoku line. This is the Futoshi Subway line, the Tokyu Toyota line, the Minato-Mirai line direct communication, the F-Liner Expressway bound for Motomachi Chukagai. The next station is Higashi Matsuyama, T-Train 29. 東松山です。お出口は左側です。